Ashley? Quinton. Yeah, ukukulu berekile kudu. Bereka dia to shukulu go le bina ka mo ga go kwa ska bina. Betla ba molato mo go lukulu ba di. Ka se le diro wa ditabo go wa sibile. Ene kuku sa tile, go magolo. Ba le bina ka mo mora. Le mmane kuku wa ka tuko. A bina go bona magolo a no bina so ka go sori ke phefo. Ashley. So fele bonyanga. So fele bolawa. Siza se fele bolawa. Are belle mo magolo. Ona wala o di so fele. So fele bonyanga. Hey! Koto se fele bolawa. Tina se fele bonyanga baba. Ala re
kwala bungaka mama aba sifele bonyanga sina sifele bolawa so fele bonyanga size so fele bolawa so fele bonyanga size baba rekwela bungaka so fele bonyanga size baba sifele bonyanga so fele bonyanga size wa lo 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 so fele bonyanga size lo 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 so fele bonyanga size baba rekwela bungaka so fele bonyanga size size sifele bolawa so fele bonyanga size so fele bolawa so fele bonyanga size baba sifele bonyanga so fele bonyanga size ena rekwela bungaka so fele bonyanga size baba rekwela bungaka mana kulake so fele bonyanga size baba rekwela bungaka so fele bonyanga size so fele bolawa
botsa re bereka jwang go bolela le mme wa thabene ke a go mmotsa re ya go bereka jwang tabeng ya setšhaba ba setšhaba ke ba file taba gore ba tla tla ka gae ba sepela le ba mošate ba mabapi le tabeng ya gore re tle re ba thuse ka dillo tse ba llang ka tsona mogala wa iteileng ke le gadima ka gare ga kereke taba gage ke e kgolo ga se e nyana ene e ra gore baloi ba thoma go nyatša gobane ba tsena ka gare ga kereke e sa tsenweng jale ka gane le setšhaba le tlo ya go dula fase la iša ditaba mola mošate la bolela le ba mošate and then ba mošate ba tlo tla ka gae ba tlo lefa dipoelo ka ge ke boletse ka re nna ga ke ne molato ke tlo di thuša ka go e gafa godimo ga mokgwa wa kotsi e letlaletšeng ke sa nyake selo so se ke se kgopelang ke gore le seke la diega ka lebaka la rena bongwe dilo tša rena gore di seke dialo di tshwenya ke taba ya go diega so lena le ka dula fase go sasa ke ya bereka ka gae go fitlhelela ka sontaga beke tanga ke feng so ba mošate le yeng go bona ge le ka kgona le ka noa go sasa re kgoneng go bereka dilo tša rena e sa le nako re seka tla ra feleletša re betha ke nako ka lebaka la dilo tše di nyaka dilo tša ka pela nna ke gona ke tla le thuša mo e leng gore le hloka thušo gona ke lebogile le mmeo o tsamaya le ba gapeena ke mama ya ke a le nyaka tsona tse dingwe tsa ditaelo ka senape ka diphatala tša mo setšhabeng setšhaba sa mo gae ke leboga kudu banna sapoto e le re fileng yona lekono le berekile kudu modimo wa lešoko a lefetse dibotse tše ka moka di seng gona tše dimpe ka moka di tloše maphelong a lena le thomeng ngwaga gabotse ba ba le tshwenya banna modimo a re arabe ngwago eno ba ngwaga gore dira di kwe botlhoko gomme bana ba modimo ba tswele pele ke a leboga koko re lebogela ntwanela gapa e sa le gona nna
go ne mama shu le tlo tsamaya le yana ka beseng wa mmagatle ne a ke tsore le ka mmeela kae ba ka mogae ke gopela le tle le ntebogele ke ne ba bangwe šiba le ba ka mola ke go ba bona ba sa re lebogela